Yog Hmoob tej poj niam zoo siab ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa los yog tsoom niam hlob niam ntxawm sawv daws tsoom me phooj ywg zoo zoo txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv rov qab los tham ib txoj dab neeg kev hlub uas nco nco yus tus qub hluas nkauj tshaj plaws li. Txog thaum kawg yus tus qub hluas nkauj thiaj mus ua luag poj niam, es yus thiaj khuv khuv xim nco nco tshaj plaws. Es kuv yuav muab txoj dab neeg no coj los tham pub rau peb tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws mloog ua ke lom zem ua ke nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuj yuav thov nej sawv daws los pab nias lub tswb thiab nias tuab teg tiv tam kuv thiab, es kuv hu nkauj hu rau sawv daws txhua txhua tus los koom ua ke, es peb mloog mus ua ke seb zoo li cas. Tseem nyob rau puag thaum ub tseem muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, nkawd nyuam qhuav sib tham sib sib hlub nyob rau hauv lub zej lub zos hauv. Lawv lub zos hauv ces lawv hu tias zos Hav Tiaj Nqeeb no na. Lub zos Hav Tiaj Nqeeb ntawd ces yog lub zos twb nyuam qhuav tshiab los nyob rau lub zos Tiaj Nqeeb hauv thiab. Thaum lawv hu zos Tiaj Nqeeb no vim tias lub zos muaj muaj hav nqeeb, ces lawv cia muab tis rau cov hav nqeeb no hu tias zos Tiaj Nqeeb no na. Ces nyob hauv lub zos hauv Tiaj Nqeeb hauv ces ua rau cov neeg tshiab nyob rau txawv zej txawv zos tawg zej tawg zos los nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Ces kuj tseem muaj khub hluas nkauj hluas nraug ntawd, tus hluas nraug ces nws yog cov neeg los tshiab no na. Ho tus hluas nkauj ces nws nyob rau lub zos hauv ib txwm nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Ces khub hluas nkauj hluas nraug no nkawd kuj los sib tham lauj. Thaum no ces nkaus li sib sib nyiam thiab zoo nkaus li sib sib hlub kawg nkaus li thiab no na. Tus hluas nraug ces nws kuj npe hu tias Nuj Toog no na. Ho nyob ntawm tus hluas nkauj ces nws npe hu tias Paj Nag no na. Thaum Paj Nag thiab Nuj Toog nkawd sib sib hlub kawg nkaus li, ces kuj nyob rau hnub ntawd ces Nuj Toog txawm hais rau Paj Nag hais tias, Paj Nag, wb sib tham los ntev ntev no lawm, kuv los yeej npaj siab hais tias kuv yuav yuav koj mus nrog kuv nyob, mus ua kuv poj niam, mus pib kuv lub neej. Es koj puas zoo siab hais tias kuv txaus siab yuav yuav koj? Es koj puas txaus siab yuav yuav kuv thiab Paj Nag? Ces Paj Nag thiaj tias, Nuj Toog, kuv los yeej txaus siab kawg nkaus li thiab os. Tos rawv koj lo lus koj hais rau kuv tias koj yuav tuaj coj kuv mus nrog koj nyob thiab koj yuav yuav kuv xwb. Thaum no Paj Nag thiab Nuj Toog nkawd kuj sib sib tham li no xwb na. Ces lub sij hawm nkawd sib tham tag dhau li no nyob rau hnub rov qab ntawd, ces Nuj Toog nws kuj mus ua liaj ua teb nkaus li lawv cov liaj cov teb nkaus ntxhov ntxhov thiab zoo nkaus li muaj tib neeg cov nyuj cov twm tuaj noj lawv tej qoob tej loo thiab zoo nkaus li hauj lwm ntau ntau kawg nkaus li thiab ces ua nkaus li Nuj Toog tsis tau los rau nram zos, tsis tau los mus cuag Paj Nag li lawm lauj. Ces kuj tseem nyob rau ib hnub ntawd, ua cas hnub ntawd xyov txom hmoov dab tsi thiab Paj Nag ib tug dab laug kuj coj lawv tus tub lawv sawv daws tuaj saib Paj Nag lawm no na. Ces tuaj txog ntua hauv Paj Nag lawm no ces los saib Paj Nag lawm no na, nrog Paj Nag lawv nyob nyob. Ces Paj Nag niam Paj Nag txiv los thiab ces lawv sawv daws kuj los sib sib tham ces Paj Nag niam Paj Nag txiv thiaj tias, Me ntxhais Paj Nag, no ces yog dab laug Meej os, ho tus ntawm no ces yog dab laug niam dab laug os, ho tus nram no ces yog niam dab laug nkawd tus me tub hu tias Nuj Tsim no. Thaum no Paj Nag ntsia ub, Nuj Tsim los ib tug tub zoo nraug thiab no na. Ua rau Paj Nag nws lub siab nkaus li ob qhov muag ntsia ntsia kuj cas nyiam nyiam lawm thiab no na. Ces lub sij hawm no ces kuj tuaj nyob nyob tsis ntev ob peb hnub ntawd xwb ces Nuj Tsim los yog Paj Nag lawv tus dab laug lawv thiaj tau rov qab los mus tsev no na. Thaum lawv rov qab mus tsev lawm mus txog ntua tom tsev nyob nyob ob hnub ntawd, ces Nuj Tsim txawm los hais rau niam Nuj txiv hais tias, Niam txiv, ua li cas ob hnub ib peb mus pub tom phauj lawm, ua li cas peb mus txog tom phauj tod mus pom phauj tus ntxhais ua cas zoo nkauj tag npaum, ua rau kuv nyiam nyiam phauj tus ntxhais kawg nkaus li lawm. Es kuv hais rau neb niam ua txiv tias, neb puas kam? Yog neb kam no ces kuv xav yuav phauj tus me ntxhais Paj Nag no no, es neb ua niam ua txiv ho hais li cas no na. Ces Nuj Tsim niam thiab txiv thiaj tias, Me tub, tsuas yog koj nyiam xwb mas, ntshe nws tsis nyiam xwb os. Puag thaum ub neb me me na, phauj nkawd cov dag hais tias, nkawd hais dag lawm tiag na, nkawd hais tias nkawd tus me ntxhais yog hnub loj na, yog neb sib nyiam tiag na, Neb sib nyiam tiag ces phauj yuav muab phauj tus me ntxhais rau koj no me tub no na. Ces Nuj Tsis tias, Niam txiv, kuv mas nyiam tiag tiag, kuv pom mas zoo nkauj thiab ua rau kuv nyiam heev li lawm. Nyob ncauj lo lus los hais zoo zoo tshaj plaws li. Yog li ntawd neb ua niam ua txiv npaj puas tau rau kuv es kuv yuav yuav nws ua neb tus nyab no. Ces Nuj Tsis hais rau Nuj Tsis niam thiab txiv no na. Ces Nuj niam txiv nkawd thiaj tias, Ob, me tub, li ko mas tsis nyuaj kiag li me tub, tsuas txi tus me tub nyiam nyiam xwb, txaus siab yuav phauj tus me ntxhais xwb ces, ob, nqe tshoob nqe kos tsis nyuaj li os, yooj yim xwb os no na. Ces tseem hais li no xwb lauj, ces sib sib tham ces Nuj Tsis txiv thiaj tias, Me tub na, tos lub hli no lub hli xiab kiag no ces zoo sij hawm caij nyoog no ces peb mus coj kiag los ua niam wb tus me nyab na, me tub. Tsis no Nuj Tsis, Nuj Tsis thiaj, Ua li os, tiam sis me tub na, koj tsum tau mus nrog phauj nkawd nyob ob peb hnub tod kom nws sib sib swm tso. Txog caij txog nyoog ntawd no ces peb cia li nqis tshoob nqis kos mus hais phauj tus me ntxhais rau koj xwb me tub. No ces Nuj Tsis thiaj tias, Ua li niam thiab txiv no na. Ces kuj lub sij hawm caij nyoog no dhau mus ntev tau ob peb hnub ntawd ces Nuj Tsis ho mus nrog Paj Nag lawv nyob lauj. Ua cas Paj Nag thiab Nuj Tsis nkawd nyob nyob mus ua ke, mus liaj mus teb ua ke, Nuj Tsis nrog Paj Nag lawv mus liaj mus teb tas li. Qhov no Paj Nag thiab Nuj Tsis nkawd cia li sib sib swm lawm lauj. Ua rau nkawd sib sib swm thiab sib sib nyiam kawg nkaus li thiab. Tiam sis Paj Nag nyiam qhov tsuas nyiam tias nws yog dab laug tus me tub xwb no na. Yog dab laug tus me tub, xav tias yog nkauj muam nraug nus xwb no na. Ces Paj Nag xav li ntawd xwb. Ho Nuj Tsis ces nws nyiam Paj Nag tshaj plaws li no na. Ces Paj Nag nyiam qhov hais tias sib swm ua nkauj muam nraug nus xwb no na. Kuj los nyob rau lub sij hawm tom qab ntawd ces Nuj Toog thiaj tau los pub pem teb los yog pem teb los no na. Los txog puag nram zos maj li maj xwb no na. Ces Nuj Toog da dej tsuag tsuag, Nuj Toog ncaj qha pub tom Paj Nag mus nrog Paj Nag nyob no na. Nuj Toog mus txog ntua mus nrog Paj Nag nyob nyob lauj, ua li cas ho ntsia ntsia me tug tub hluas los zaum kiag nram Paj Nag lawm. Ua cas Nuj Toog thiaj tseem nug rau Paj Nag hais tias, Paj Nag, tus tub hluas ntawm ko nws yog leej twg? No na. No Paj Nag thiaj tias, Tus no no nws yog peb dab laug tus me tub Nuj Tsis xwb os. Nws tuaj saib peb, tuaj nrog peb nyob rau tom peb no xwb os. Tseem hais li no rau Nuj Toog ces Nuj Toog tias, Los yog li ko puas yog? Ces thaum no Nuj Toog thiab Nuj Tsis nkawd kuj sib tuav tes ua phooj ywg no na. Ces nyob rau lub sij hawm no ua cas Nuj Tsis ntsia ua cas Paj Nag thiab Nuj Toog nkawd mas sib sib hlub, hais lus qab qab siab thiab hais lus tau nkaus li ntxim li zoo nkauj zoo nraug ntev lawm. Nuj Tsis twb tsis paub hais tias Nuj Toog thiab Paj Nag nkawd twb sib sib hlub tau zoo caij zoo nyoog xwb ces Paj Nag nkawd twb yuav sib yuav lawm no na. Ces nyob rau lub sij hawm no ces Nuj Toog los yeej tsis paub hais tias Nuj Tsis los twb nyiam nyiam Paj Nag kawg nkaus li thiab twb npaj saib sij hawm caij nyoog zoo lawm xwb ces lawv twb yuav tuaj coj Paj Nag mus nrog Nuj Tsis nyob lawm no na. Ces Nuj Toog tsis paub kiag li, ho Nuj Tsis los yeej tsis paub kiag li thiab no na. Ces nyob lub sij hawm no hmo no sib sib tham tag nrho li ntawd xwb. Ces kaj ntug tag kis ntawd ces Nuj Toog lawv rov qab mus pub pem teb rov qab mus ua liaj ua teb dua thiab no na. Ces lub sij hawm thaum Nuj Toog mus mus ib hnub ces Paj Nag thiab Nuj Tsis nkawd kuj los mus ua liaj ua teb pub pem Paj Nag lawv thaj teb no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces Nuj Tsis tseem hais rau Paj Nag hais tias, Paj Nag, ua li cas nag hmo ntawd muaj tus phooj ywg Nuj Toog ntawd tuaj nrog koj nyob ntawd, tsis yog koj tus hluas nraug los? Tseem hais no rau Paj Nag. Ces Paj Nag thiaj tias, Au, ntawd ces kuj yog phooj ywg nyob hauv zej hauv zos sib swm, kuj nyob ua ke sib tham lus ua ke xwb os. Paj Nag tseem tsis qhia tias yog Paj Nag tus hluas nraug thiab no na. Ces ua rau Nuj Tsis kuj tsis xav li cas thiab no na. Ces kuj nyob rau hnub ntawd ua teb ib hnub ces Paj Nag thiab Nuj Tsis lawv sawv daws rov qab los rau pub nram tsev. Ho nyob rau hnub ntawd ces Nuj Toog kuj mus ua teb ib hnub ces twb yav lig lig ces Nuj Toog mam rov qab los txog ntua tsev. Ces Nuj Toog nco nco Paj Nag thiab ces maj maj los txog ntua thiab ces daj dej huv si, maj li maj xwb no na. Noj mov tsuag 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 ces Nuj Toog thiaj maj maj cog ncaj qha pub pem Paj Nag lawm xwb no na. Rov qab mus nrog Paj Nag nyob nyob ua cas Nuj Toog txawm hais rau Paj Nag hais tias, Paj Nag, zoo nkaus li peb cov liaj cov teb no ntau kawg nkaus li. Liaj teb no ntau ntshe kuv mus zaum no ntshe yuav pais ntev kawg nkaus li. Ntshe kuv mam rov qab tuaj los lawm zos no. Es kuv mus ces koj ua siab ntev ntev nawb, nyob tos kuv nawb. Kuv mus tsuag tsuag ob peb hnub xwb ces kuv mam rov qab los dua. Ces Paj Nag thiaj tias, Ua li os Nuj Toog, mus dab tsi ces ua zoo saib nawb, nco ntsoov tias kuv nyob tos koj xwb os. Thaum no ces Nuj Toog thiab Paj Nag nkawd sib sib tham li ntawd, ces ua rau Nuj Tsim ntsia ces ua rau Nuj Tsim mob mob siab, ua rau Nuj Tsim mas npau taws vog xwb, tiam sis ua tsis tau li cas xwb no na. Lub sij hawm thaum no Nuj Toog thiab Paj Nag nkawd kuj sib puag me ntsis ntawd tag nrho xwb. Ces Paj Nag thiab Nuj Toog nkawd kuj sib sib tham li ntawd xwb ces Nuj Toog thiaj tau rov qab los mus tsev. Lub hmo ntawd ces ua rau Nuj Tsim pom ces Nuj Tsim mob mob siab kawg nkaus li thiab no na. Ces hmo ntawd ces ua rau Nuj Tsim ces mob siab kawg nkaus li no na. Ces kaj ntug tag kis ntawd ces Nuj Tsim thiaj tau rov qab los pub tom Nuj Tsim lawv tsev mus tom Nuj Tsim lawv lub zej lub zos no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces Nuj Tsim rov qab mus ntawd ces Paj Nag txawm hais rau Nuj Tsim tias, Nuj Tsim, koj mus no ces mus ob peb hnub rov qab tuaj na. Nco nco koj li os, mus tsuag tsuag tuaj na. Txawm hais no rau Nuj Tsim. Nuj Tsim yeej tsis paub hais tias Paj Nag qhov nco ntawd ces tsuas nco thwm li nkauj muam Nraug Nus xwb. Ces ua rau Nuj Tsim hnov li ntawd ces ua rau Nuj Tsim zoo siab ces Nuj Tsim tias, Ua li os, yog li ntawd nyob no ces ua dab tsi los zoo saib thiab os, kuv los yeej nco koj ib yam thiab no na. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd ces Nuj Tsim thiaj tau rov qab los pub tom zej tom zos, mus txog ntua pub tom zos no na. Ces nyob rau hnub ntawd Nuj Tsim mus txog ces Nuj Tsim zam mus hais rau txiv niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, kuv nyiam nyiam phauj tus ntxhais kawg li, phauj tus ntxhais los zoo nkaus li nyiam nyiam kuv kawg nkaus li thiab. Yog li no kuv los tos tsis tau li lawm thiab no ces peb maj maj yuav mus yuav phauj tus me ntxhais los nrog kuv nyob los ua neb tus me nyab no. Thaum no ces Nuj Tsim niam thiab txiv tias, Me tub, ua siab ntev ntev thiab os, tshuav peb hnub no lawm xwb ces zoo sij hawm peb yuav mus coj nyab rau koj lawm, ua siab ntev ntev tos txog peb hnub no tso. Ces Nuj Tsim tos tos tau peb hnub, hnub thib peb ntawd na, ces Nuj Tsim lawv thiaj tau npaj mej koob, npaj phij laj ntais ntsuab, npaj cov tub qav tub nus sawv daws tuaj mus rau pub tom Paj Nag lawv lub zej lub zos no na. Ces twb tshaj tawm rau Paj Nag niam thiab txiv no na, thiaj tias kom nyob tos na, qhov no yuav coj tus tub tuaj saib nqe tsev hais phauj tus me ntxhais Paj Nag no na. Qhov no Paj Nag niam thiaj tias, Me ntxhais, koj nyob rau hauv tsev txhob mus qhov twg nawb. Hnub no muaj neeg qhua tshwj xeeb tuaj rau hauv tsev no, es koj nyob twj hauv tsev no no na. Paj Nag thiaj tias, Aws, ua li niam. Thaum Paj Nag teb ntua li ntawd tag, ua li cas nyob rau ib chim zoj xwb no na, ua li cas pom Nuj Tsim lawv caij lub tsheb tuaj nres zoj rau ntawm tog tsev. Ua li cas Paj Nag ntsia ua cas nyiam muaj mej koob, muaj tais ntsuab, muaj phij laj, sawv daws tuaj coob coob kawg nkaus li nyob rau lub sij hawm ntawd. Qhov no ua rau Paj Nag xav tsis thoob nquag, yog ua cas lawv tuaj coob ua luaj li. Paj Nag los mej tug niam hluas thiab no na, mej tug niam hluas kuj loj zaws thiab, ib tug niam hluas kuj loj kuj tsis npaum li Paj Nag thiab, hnub nyoog me zog Paj Nag. Ces thaum no lawv Paj Nag xav ntshe lawv tuaj nqis hais Paj Nag tus niam hluas xwb no na. Ces lub sij hawm thaum no tuaj txog ntua ces lawv tuaj nkag plho hauv tsev ces tus rooj tog zaum no na, sib tham no na. Ces lawv thiaj tias, Ab, muam, hnub no kuv tus tub los loj tiav hluas, koj tus ntxhais los loj tiav nkauj lawm. Thaum ub koj tau hais rau kuv hais tias yog me tub Nuj Tsim rau me ntxhais Paj Nag nkawd sib nyiam, loj tuaj sib nyiam no ces peb cov laus muab nkawd sib qaws los ua niam txiv no. Hnub no kuv yog dab laug, kuv tuaj txog lawm hnub no. Tej lus puag thaum ub peb cog cia, hnub no muaj tseeb li qhov peb xav tseg, muaj qhov li qhov peb vam khom lawm. Ces hnub no kuv tus tub yuav tuaj yuav koj tus me ntxhais Paj Nag no na, seb koj tus me ntxhais Paj Nag nyob rau qhov twg ces coj los rau ntawm no no na. Ces lub sij hawm thaum no Paj Nag hnov tias ua, lawv tuaj yuav no tsis yog kuv tus niam hluas Nkauj Mim ho yog yuav kuv xwb na na. Ces ua rau Paj Nag ib ce tuag tag lauj. Thaum no Paj Nag twb xav tias ua, kuv twb xav tias ntshe yog kuv tus niam hluas Nkauj Mim xwb, cas yog kuv thiab. Thaum no ces Paj Nag thiaj tau mob lub siab npaum li cas lauj, Paj Nag niam thiaj tias me ntxhais, Paj Nag los tom no. Thaum no Paj Nag los txog ntua ces Paj Nag niam thiaj tias me ntxhais, hnub no dab laug lawv tuaj, ntawm no lawv tuaj nqis tsis hais koj thiab tuaj yuav koj mus rau dab laug tus tub me Nuj Tsim no nawb. Thaum ub neb me me dab laug peb kuj tau cog lus li ntawd lawm thiab. Ces hnub no neb loj tuaj lawm ces neb kuj sib nyiam lawm thiab, ces hnub no kuv los ua niam yug tau koj los rau neb ob viv ncaus xwb, ces dab laug los yug tau tub los muaj tib tug tub xwb. Ces me ntxhais Paj Nag, li ntawd koj ua siab mus yuav dab laug tus tub nawb. Thaum no ces Paj Nag quaj quaj lawm xwb lauj. Paj Nag cov mloog lus thiab no na. Ces thaum no Paj Nag twb xav tsab ncauj tias Paj Nag tsis nyiam tsis yuav, tsis kam yuav li no na. Thaum no Paj Nag niam thiab txiv hais tawm qhawv tias kom Paj Nag mus yuav xwb no ces ua rau Paj Nag quaj quaj kawg nkaus li lauj. Lub sij hawm thaum ntawd ces Paj Nag quaj quaj, Paj Nag thiaj nkag plho mus rau tom txaj ces lawv kuj sib tham tsuag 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 xwb na na. Ces lub sij hawm tham tsuag tsuag tag nrho li ntawd xwb ces lawv kuj npaj ua noj ua tshoob ua kos na na. Ces thaum no lawv ua tshoob ua kos tsuag tsuag rau tag nrho, noj tshoob noj kos tag nrho ces lawv rov qab los pub rau tom Nuj Tsim lawv coj tau Paj Nag mus no na. Ces lub sij hawm ntawd ces Nuj Thoob tsis paub hais tias Paj Nag twb yuav txiv los twb yuav Nuj Tsim lawm no na. Ces Nuj Thoob rau rau siab ua teb, rau rau siab ua teb tag nrho ob hnub ntawd. Ntawd ces Nuj Thoob thiaj li maj maj los mus cuag Paj Nag, nco Paj Nag heev li lawm no na. Ces tsuag tsuag mus txog ntua puag nram tsev, ces muaj ib rau hnub ntawd txog ntua nram tsev xwb no na. Ces Nuj Tsim los noj hmo tsuag tsuag da dej huv si ces Nuj Tsim thiaj ncaj qha puag pem Paj Nag lawm no na. Ua cas mus txog ntua pem Paj Nag lawm ua li cas hauv no mus hu hu Paj Nag tsis hnov Paj Nag teb no na, kom Paj Nag tuam tuaj nrog Nuj Toog nyob no na. Lub sij hawm no hu hu mus ua cas tsis pom, ua cas Paj Nag tus niam hluas Nkauj Mim thiaj tawm tuaj, thiaj tias, Koj hais Paj Nag los? Ub, Nuj Toog, yog koj sav no na. Hauv no Nuj Toog thiaj tias, Paj Nag ne, Paj Nag muab nyob hauv tsev lawm. Hauv no ces Nkauj Mim thiaj tias, Tsis nyob lawm os, es koj tuaj lig dhau lawm os. Thaum no Nuj Toog thiaj tias, Koj hais cas no? Es Paj Nag mus twg lawm no? Ces hais Paj Nag tsuag tsuag tuaj lawm no kuv hais Paj Nag os. Ces Nkauj Mim thiaj teb ntua hais tias, Nuj Toog, kuv tus me niam laus Paj Nag twb mus yuav peb tus dab laug tus me tub los. Thaum no Nuj Toog hnov tias ua cas Paj Nag ho mus yuav txiv lawm no tsis tshua ntseeg kiag li. Hauv no Paj Nag thiaj tias, Nkauj Mim, koj hais dag los hais tiag? Ntshe koj lam dag kuv xwb puas yog? Thaum hais npaum li cas los Nkauj Mim hais tias, Tiag tiag, kuv tus niam laus Paj Nag twb mus yuav txiv lawm tiag tiag li os Nuj Toog. Hauv no ces Nuj Toog mob mob siab lauj, Nuj Toog tsis ntseeg li, Nuj Toog thiaj li nkag plho mus hauv tsev hu Paj Nag npaum li cas, nkag plho mus tom tog tsev hu npaum li cas tsis hnov teb li. Ces lub sij hawm thaum no Nkauj Mim niam thiab txiv nws thiaj tawm rooj plaws tuaj txog ntua thiaj tias, Me tub Nuj Toog, koj tuaj dab tsi ntawm koj ua cas tsuas pom koj hu Paj Nag lub npe nkaus xwb? Ces Nuj Toog thiaj tias, Paj Nag puas nyob lawm? Hnov tias Paj Nag mus yuav txiv, yog dag los tiag? Hauv no Paj Nag niam nws thiaj tias, Yog tiag me tub, kuv twb muab kuv tus me ntxhais rau kuv dab laug tus me tub Nuj Tsim lawm os. Thaum no ces yog ua rau Nuj Toog ces kua muag teev yees, Nuj Toog quaj nrov tsis nrov lawm xwb lauj. Nuj Toog thiaj chim siab heev li, Nuj Toog thiaj ncaj qha mus rau puag tom tsev, mus quaj quaj lawm xwb lauj. Nuj Toog thiaj tias, Ua, Paj Nag, Paj Nag, koj twb tias koj hlub kuv ib leeg xwb, es kuv twb nyiam npaj zoj zeeg hais tias tag lub hli no xwb ces kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, ua li cas koj ho tseem khiav mus yuav txiv lawm thiab? No ces ua rau Nuj Toog mob mob siab rau ob peb hnub quaj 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 mus txog hauv kev twg los pom Paj Nag thiab Nuj Toog nkawd mus ua ke xwb. Thaum no ces ua rau Nuj Toog quaj quaj kawg nkaus li lauj. Ces nyob rau lub sij hawm tom qab ntawd ua rau Nuj Toog chim siab dhau li no na. Ces Nuj Toog thiaj xav tias zaum no ces kuv mus tham kiag nws tus niam hluas Nkauj Mim, mus yuav kiag nws tus niam hluas Nkauj Mim kom mob kiag nws siab thiab no na. Ces lub sij hawm thaum no ces Nuj Toog thiaj mus yuav kiag Nkauj Mim no na, mus tham tham Nkauj Mim ces nkawd kuj sib nyiam thiab no na. Ces kuj yuav kiag Nkauj Mim lawm lauj, lam yuav Nkauj Mim xwb os, yeej nco nco Paj Nag kawg nkaus li. Lub sij hawm thaum lawv tuaj ua tshoob ua kos ces Paj Nag thiab Paj Nag tus txiv Nuj Tsis nkawd thiaj tuaj koom no na. Lub sij hawm no ces Paj Nag nkawd thiaj tau tuaj lauj, ces Paj Nag thiaj tuaj pom Nuj Toog. Hmo no ces pom Nuj Toog ces ua rau Paj Nag mob mob siab ces chim siab kawg nkaus li lauj. Lub kua muag teev yees ntsia ntsia rau Nuj Toog, Nuj Toog los ntsia ntsia rau Paj Nag, ua rau Nuj Toog los kua muag nteev yees kua muag los los no na. Ces thaum no lawv ua tshoob ua kos tag, ces lub sij hawm no Paj Nag nco nco Nuj Toog kawg nkaus, ua rau Nuj Toog los nco nco Paj Nag kawg nkaus li lauj. Ces thaum no Paj Nag tus niam hluas thiaj mus yuav Nuj Toog lawm, ces thaum no lawv thiaj tau niam laus txiv laus lawm, niam laus txiv hluas lawm no na. Ces lub sij hawm thaum no lauj, Nuj Toog los nco nco Paj Nag, Paj Nag nco nco kawg nkaus li lauj. Los ua neej ces lam los ua neej lawm xwb lauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nuj Tsis lawv los ua neej los kuj zoo zoo, muaj nyiaj tshaj Nuj Toog lawv lub thiab lauj. Ces kuj los ua neej ces nyias muaj tub me nyuam kuj loj zuj zus lawm tuaj thiab no na. Thaum no ces Nuj Toog nco nco Paj Nag kawg nkaus li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nkawd kuj mus ua teb, ces ua cas Nuj Toog txoj hmoo tsis muaj, ua cas Nuj Toog tus poj niam tseem mus rau puag nram qab teb, ua cas mus nram qab teb nrad cia li npleem lub pob zeb poob mus rau qhov lub qhov ntuj no na. Poob mus rau qhov ntuj mus tsoo pob zeb rau hauv qhov ntuj ces thaum no Nuj Toog los nrhiav tau ob peb hnub ces lawv mus nrhiav pom ces Nuj Toog poj niam twb tuag rau lub qhov ntuj hauv lawm no na. Ces Nuj Toog quaj quaj mob mob siab kawg nkaus li lauj. Cas Nuj Toog tus poj niam ho tuag lawm, nco nco kawg nkaus li. Ces thaum no Paj Nag ho tuaj thiab ces Paj Nag quaj quaj rau Paj Nag tus niam hluas, yog quaj quaj rau Nuj Toog kawg nkaus li thiab no na. Ces lub sij hawm no ces Nuj Toog khuv khuv xim nco nco Paj Nag kawg nkaus li lauj. Thaum no ces Nuj Toog los ua neej tsis muaj poj niam lawm lauj. Ces Nuj Toog niaj hnub seev Paj Nag rau ub rau no xwb lauj. Ces Paj Nag los yeej sawv siab hlo mus ua lub neej lawm thiab tsis tshua nco Nuj Toog. Tiam sis nyob ntawm Nuj Toog mas nco nco Paj Nag kawg nkaus li lauj. Ces txoj me dab neeg ces kuj coj los xaus li no lawm xwb. Kuj tsis paub hais tias Paj Nag thiab Nuj Toog nkawd lub neej ho zoo li cas, Nuj Toog ho puas muaj poj niam li cas thiab. Ces txoj dab neeg nco qub poj niam los nco qub poj niam ces kuj coj los xaus li no xwb. Yog kuj zoo siab rau kuv cov niam cov txiv cov me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas caum rov qab los txog lub sij hawm caij nyoog no dua thiab. Yog kuv vam txoj siab tias muaj nej cov niam cov txiv sawv daws los caum kuv tshooj dab neeg no mus tom ntej thiab. Es kuv thov nqua hu rau nej sawv daws txhua leej txhua tus rov qab los caum kuv tshooj no los pab nias tau teg nias lub tswb rau kuv, pub rau kuv thiab tiv tam mloog kuv cov dab neeg mus ua ntu zus. Es kuv yuav piav cov dab neeg kom zoo mloog dua tshaj qhov no rau peb sawv daws mloog. Es kuv kuj ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Tsuas thov nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab. Tsuas thov nej sawv daws ntsib txoj kev zoo zoo kom txhob muaj mob muaj nkeeg xwb, kom ib txhiab ib txhis kom tsis tau ua ib thaj neeb thaj yaig kiag li nawb. Es peb mam sib ntsib rau lwm caij nyoog los lub sij hawm zaj dab neeg dua. Ua tsaug ntau ntau rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws, peb mam sib ntsib dua.